kita menemukan roda nih guys. Wadidaw, pasti rodanya masih banyak di bawah nih guys. Oke, langsung kita cari lagi ya. Kita pakai jatuh nih teman-teman. Ada lagi tuh teman-teman. Oh my god, ini mobil Tamiya ya guys. Guys, ada yang berwarna hijau. Oh my god, ini namanya mobil balap sport teman-teman. Yuhui guys, ketemu lagi bersama kakak di channel Mobil Rakitan Mainan. Oke, di video kali ini kita mau mencari mainan ya teman-teman. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru dari aku. Oke teman-teman, sekarang kita cari mainan yuk. Let's go! Wadidaw guys, di bawah sana ada skop tuh teman-teman. Oh my god, skopnya berwarna hitam ya. Oke, langsung kita ambil yuk. Biasanya teman-teman di bawah sana banyak mainan loh. Oke, langsung kita cari yuk. Let's go. Guys, ada lagi tuh teman-teman. Oh my god, kita menemukan yang berwarna kuning dan yang berwarna hitam. Oke, langsung kita ambil yuk teman-teman. Guys, kita menemukan mobil alat besar. Wadidaw, kira-kira ini mobil apa ya teman-teman? Oke, langsung kita kumpulkan ya. Sebentar, mainannya kita rakit teman-teman. Tapi sebelum itu kita harus cari mainan dulu ya guys. Oke, langsung kita gali ya kawan-kawan. Ada lagi tuh teman-teman. Oh my god, kita menemukan roda nih guys. Wadidaw, pasti rodanya masih banyak di bawah nih guys. Oke, langsung kita cari lagi ya. Kita cari guys. Ada lagi tuh teman-teman. Oh my god, ini mobil Tamiya ya guys. Wadidaw, mobil Tamiyanya berwarna kuning. Keren sekali ya guys. Oke, langsung kita kumpulkan ya. Wih, ini di sini ada roda lagi teman-teman. Wadidaw, rodanya pasangan dari roda ini ya. Kita sudah menemukan dua nih teman-teman. Kita cari lagi yuk. Pasti masih banyak di bawah nih guys. Guys, ada tuh teman-teman. Oh my god, kita langsung menemukan dua sekaligus nih kawan-kawan. Wadidaw, kita menang besar nih guys. Guys, makanya teman-teman, jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya ya, agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari aku. Oke teman-teman, langsung kita ambil yuk. Kita mau ambil yang ini dulu guys. Di sini kita menemukan bak truk tronton. Oh my god, bak truk trontonnya berwarna biru ya teman-teman. Oke, langsung kita kumpulkan ya. Kita mau ambil yang berwarna ini. Wadidaw guys, keren sekali nih teman-teman. Langsung kita ambil juga ya guys. Wih, guys, kita pakai jatuh nih teman-teman. Oke, kita menemukan kepala bak truk tronton. Wadidaw, oke. Langsung kita kumpulkan juga ya teman-teman. Sebentar, mainannya kita rakit. Oke, kita mau cari roda yang ini teman-teman. Mari kita cari yuk guys. Ada apa tuh teman-teman? Oh my god, ini sepertinya mobil lagi guys. Wadidaw, kira-kira ini mobil apa ya teman-teman? Oke, langsung kita ambil yuk. Wadidaw guys, kita menemukan mobil polisi yang berwarna putih nih kawan-kawan. Wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Oke guys, langsung kita kumpulkan juga ya. Kita mau cari pasangan dari roda ini. Wow, kira-kira pasangan rodanya di mana ya? Kita gali yuk teman-teman. Ada lagi tuh teman-teman. Wadidaw, ini sepertinya roda lagi nih teman-teman. Wadidaw, rodanya kita menemukan 3 ya. Wih, kita kumpulkan semua yuk guys. Wadidaw, keren sekali nih teman-teman. Wih, ada 2 tuh teman-teman.
Oh my god, penemuan kita hari ini semakin banyak ya teman-teman. Wih, keren sekali nih teman-teman. Oh my god, kita menemukan 2 nih teman-teman. Wadidaw. Oke, kita kumpulkan juga ya. Kita mau cari pasangan yang lainnya lagi. Oke teman-teman. Ada lagi tuh teman-teman. Oh my god, ada roda lagi nih guys. Wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Oke, kita ambil semua ya. Kita sudah menemukan 6 roda. Oh my god, langsung kita kumpulkan ya teman-teman. Wih, penemuan kita hari ini keren-keren sekali ya teman-teman. Makanya nih guys, jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya ya, agar tidak ketinggalan video terbaru dari aku. Oke teman-teman, kita mau gali di mana lagi nih teman-teman? Oh, aku makin semangat nih kawan-kawan. Ada lagi tuh teman-teman. Oh my god, kita menemukan yang berwarna hitam. Wadidaw, kira-kira itu apaan ya teman-teman? Oke, langsung kita gali ya. Wadidaw guys, keren sekali nih teman-teman. Wih, wadidaw guys. Wih, ini sepertinya alas mobil. Oh my god, alas mobilnya berwarna hitam ya teman-teman. Wadidaw guys, keren sekali nih teman-teman. Wih, oke, langsung kita kumpulkan ya. Kita mau cari pasangan yang lainnya lagi. Wih, keren sekali nih guys. Guys, ada yang berwarna hijau. Oh my god, ini namanya mobil balap sport teman-teman. It's going to be a busy race for us as drivers, but a great challenge. Wih, keren sekali ya guys. Mobil balap sportnya berwarna hitam dan bervariasi hijau. Wadidaw guys, keren sekali nih teman-teman. Lanjut kita simpan ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Wadidaw guys, ada lagi tuh teman-teman. Wow, ini sepertinya roller deh. Wadidaw guys. Oke teman-teman, langsung kita rakit yuk. Ini dia penemuan kita hari ini. Oke teman-teman, sekarang semua mainan ini kita langsung rakit yuk. Let's go. Oke teman-teman, mobil truk trontonnya sudah selesai kita rakit ya. Selanjutnya kita mau rakit yang di sana guys. Oke, ini ya teman-teman, mobil salender ya teman-teman. Wadidaw guys, mobil salendernya sudah selesai kita rakit nih teman-teman. Oh my god, keren sekali ya guys. Makanya nih teman-teman, jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya ya, agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari aku. Serta jangan lupa support saya dengan cara like, share, dan komen ya teman-teman. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Bye-bye.